Au trou de la rivière, je suis descendu. Et là, mes amis, seuls, longtemps, je vous ai attendu. Là, le jonc avait poussé. Là, de l'eau croupissait. Mémoire inerte que l'oubli vient effacer. Et par la vieille maison, je suis remonté. Et là, fenêtres et portes, à terre, étaient jetées. L'âtre détruit, les tuiles au vent suspendues. Et là, mes amis, seuls, longtemps, je vous ai attendu. Alors, je suis revenu par l'antique chemin. De partout, le temps refluait vers le sans lendemain. Et sous un vieux pin, je me suis assis, perdu. Et là, mes amis, seuls, longtemps, je vous ai attendu. L'originaire, c'est là, le site de naissance du poème, et d'amour, sa provenance, en son exil. Question de toute question, si étrange, de si loin venue, et pourtant au plus proche, et que nous adresse toute vie, l'amour. En mon âme est un printemps qui se lève, unique de fraternité terrestre. Une floraison qui guide mes pas vers une solitaire convenance. Ces myriades de fleurs qui dansent dans la musique intense du Dieu du vent offrent en nostalgie d'advenance les fruits pacifiés d'une autre contrée d'amour que je nomme, mais faute de mieux, pays d'avant. Éventré et abandonné, j'ai trouvé la belle citerne qu'avec soin vous aviez burinée, en voûte étoilée. J'ai caressé en passant la vieille cheminée, ouverte maintenant à tous les vents, et frappé désormais de l'aridité des amours absents. Entre les ruines, seul, j'ai erré, égaré, recherchant un passé, que les hommes s'efforcent tant et tant d'oublier, et tant de détruire. La natalité et l'ancestralité, la rationalité et la spiritualité composent pourtant le limon de notre humanité. Le chaton, aveugle, est descendu mourir dans les cactus. Et à cela, nulle rime pour saluer le départ.
Quand sous le contre-champ souverain des pins, la perdrix chante dans la mandaie, le regard tranquillement dévale les pentes et s'en va vers la haute proue, et lentement la suit en son absence de nuit. Les chemins se font alors libre ligne, et c'est l'heure de se sentir comme digne, de saluer l'amitié au recueil finissant du séjour, le site de lumière en son présent d'amour. Le poète ne s'adresse pas aux sagesses du monde. Pas plus ne s'adresse-t-il à la folie de la croix. C'est à des cœurs épris d'amour que le poète confie son chant, quand d'amitié la vie se fait plus paisible, quand la détresse rend la mort encore plus sombre. Et se tournant vers le géométricime athénien, il fit remarquer, avec son sourire de vieil indien, comment un sommet aussi diamantin pourrait-il reposer sur une base aussi boueuse. La poésie seule peut offrir au nouvel acte de pensée cette vie d'amour et de désir dont il n'a cure en ses succès. Deux êtres libres vont leur chemin, jusqu'où bon leur semble. Comme en dessin, dansent et s'assemblent le trait à la main. Et il y a cette fête immense, simplement enchantée de silence, et les sphères limpides des grillons, les étoiles comme des papillons. Il y a Eros, la maison rouge, l'amour en tête et un bon vin rouge. Il y a Ura, il y a Pluto. Ce soir, la lune se lève tôt.
La lumière ruisselait des palmiers, et de vasque en vasque s'envolait le séjour, en tendre secret d'amour. Près de la fontaine, sur un banc, s'est assis un poète au sourire d'enfant. Qui est-il? À ce jour, nul ne le sait. Le chant des jets d'eau emmêlés et le rythme du temps qui s'écoule lui offrent le sens éternel de ce qui est. Quand vient le soir, dans le salut discret du promeneur, dans le sourire sacré des amoureux, dans le chant vagabond des enfants, les cigales s'évanouissent dans le vent, le cœur du rossignol bat au rythme du temps. Soir, passant inconnu et essentiel, de tous les passants le plus oublié, cher entre tous dans la mémoire de l'exilé. Les ombres furtives glissent sous le vent. La nuit, la terre se retrouve solitaire. C'est ce que tu nous murmures de plus beau, pleine lune bien-aimée. Le poème se cueille à l'arbre du cœur. Felicissimus ex voto. Ton corps s'élance nu sur les dalles, où dansent les statues des mâles, où tremblent les ventres des femelles, où palpitent leurs chaudes mamelles. Ton corps s'élance, porté de désir, haletant d'amour jusqu'au délire, pour retomber intact et rebondir. Felicissimus ex voto. La poésie dit la libre venue du rythme, jusqu'en ses sources, là où le ressourcement du cœur touche à la paix. Remerciements en ses alliés. Vers les hautes branches bleues du jour montait le chant joyeux des bouviers. Et des troupeaux de grelots dévalaient des pentes aux narcisses parfumés. Une fois le dessin terminé, mon regard s'en est allé par les prairies paisibles et embrumées, saluer l'âme étoilée d'un vieux buron abandonné. Vive flamme d'amour, pour que transmise par l'esprit soit la torche au milieu des ténèbres. La détresse qui tresse d'opacité la nuit du monde
nous est un obstacle et une inquiétude poignante, mais non un prétexte. Elle nous est le chemin à nous donner de suivre pour porter plus avant, avec le plus vif entêtement, la flamme qui allie et relie le cœur à l'esprit, celle qui fait d'un corps l'ami d'une âme, vive flamme d'amour. La beauté refluait par le poirier, en pure terre de lumière, écrivant à l'auditoire des feuilles sa libre solitude, d'humaine sollicitude sauvegardée. En mon cœur est une maison à moitié vide. Pourtant, alentour frissonnent d'allégresse les amandiers. Et là-bas, plus loin dans le temps, se signent les cigales en remerciement d'azur.